Хальлӗхе вӗсем шкулта кӑна вӗренеҫҫӗ пулсан та депутат мандачӗ пирки те шухӑша каяҫҫӗ. Ачасен суйлав умӗнхи программисене халӑхӑн чӑн-чӑн тарҫисем хӑйсем пахаларӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче «Эпӗ депутат пулас пулсан» конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Республикӑри ял шкулӗсенче вӗренекенсен чи лайӑх сочиненисен авторӗсене Шупашкара йыхравланӑ. Ачасене чаплӑ лару-тӑрура чысламашкӑн правительство ҫуртне суйласа илни те хӑех мӗне тӑрать. Конкурс йӗркелӳҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫамрӑк ӑру хӑйсен ӗҫӗнче питӗ ҫивӗч ыйтусем хускатнӑ иккен. Ҫӗршыври пӗчӗк хуласене чӗртсе тӑратма чӗнеҫҫӗ, ача сачӗсенчи черетсене пӗтересшӗн. Пултаруллӑ ҫамрӑксене те тимлӗх ытларах уйӑрмалла теҫҫӗ вӗсем. Килсӗр чӗрчун шӑпи те, ашшӗ-амӑш ӑшшисӗр юлнӑ ачасен малашлӑхӗ те, экологи ыйтӑвӗсем те шухӑшлаттараҫҫӗ вӗсене. Жюри членӗсен шухӑшӗпе, нумай сочинение тулли аналитика статйи вырӑнне хурса йышӑнма пулать. Сӑмах май, вӗсене часах республика хаҫачӗсенчен пӗринче пичетлеме пуҫлаҫҫӗ. Чи лайӑххисене суйласа илмешкӗн ҫӑмӑлах пулман. Конкурса 200 ытла сочинени тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара 25-шӗ ҫеҫ ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫынсен ку ачасенчен чӑн-чӑн депутатсем пулӗҫ, терӗҫ конкурса пӗтӗмлетекенсем. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.